An de bhar go méid seo an céadú dom agad a radio dhéanamh leat ar bhiste leat beagání fiúit féin inse dún agus faoin baintetá agat le glúiseacht an pop-up gradach. Well, hartar beidir níos mó ná blian ó hin tús bhí anar gábhíle is hotéig sí am chumé hén postáil ar Facebook bhí mé éis a bheith arás sa bhfuil an geard an nóleg agus dil mé ar bháil a léad an an tréis ní sin mar bhí mé ag stadar máile léad sa machóíon sin agus mé cap nach méid sé arás pop-up gailteach na rudéigen mar sin agrú arás sa bhaile an sin bé canál grúpa de gailgóirí ag búla le chéile go réalta aber arás sa bhfuil an geart a chumé an postáil seo ar Facebook ag rá ó nach mé sé ar fád rud mar seo a rockdal a meid sim agéine atá sa bhfuil an gear nó aine ónmáile rud é gonna cabhrúlóm agus rud é gonna chur le chéile agus dragar carlóm ón blanscoil Ruthnick an bharthúnig mé agus dúirt sé long gra an smuoineh céine aci se gur sé ag géirí rud é an agrú bhí sé rintan aci rud é gonna rá freis an rih sin. So we share out our fod nar han converted in the cale agus vi mar an ócád a chur le chéile agus chu mar grúpa le chéile ar Facebook le aber diniuil aithna agan ar hu savália a méag sim acu in le héad chun tóirmí all faoin dátaí nó áitina nó an gapach siad me sim ag an pobl ar fad ina le héad agus riham leis an sin. Ok, agus chun cáint faoin mália an Mullingar goitena tá roiint buntáistí mhóra ag an mália margheall ar an teanga nach bhfuil? Sin na ceap mar go méid sé arás ar fád bud mar seo ratá mar tuisgúil sé có lárnach sa tír dar nó bhí anna cuid rudí agtáirú héimna gailgade aber mália clia nó na cachacha eile bhí pop-up gailtaí ar fud na háteach ní rah aon rud a lár na tíre aber so nor hermar an óáil seo le chéile bhí sim ag léirigh daoine ó áitina eile baltí eile a láirtíar a sims nóáil agus bhíon anna chuid daoine sa counter a bhfuil gailge agus a bhfuil sim acu snatanga agus é verbert natanga agus afiocan natanga agus nuirí sin go léir ach ní siad ceangailta le chéile ní rah aithna acu ar daoine eile méid na simna chéine acu agus le héad gach bhí an tálinn grammar an an pobl sin a hairn le chéile mar tá anna chuid daoine le gcuid an tá gá gcuil scoilne agus tá áistear banam áras an bhfuilin acu agan agus bhíon rang na ceol agus teanga agus rudí canál cultúr den cinál sin an. An neocí tú agus de car ruúd chuig ceantan na Gaelscoil na sa Mullingar? Níor astal, no. Agus bíon cinál ina ag gachta faoi sin. Braslam mar birtir just gnáh bhain scoilna béirle an sin rinne mé hain céim sa gailge máile lí agus is bunmúntóirí rútanis. Agus chunas a bhfuil a gáirí leis na Gaelscoil na sa Mullingar na scut? Tá si ag fás sílam. Bhí cean bháin dó bhar ní ra siad a bhar canál lá an aimimsethe buan bhí prefabs agus a lehead acu atá scóil nua ferganmh ó nua á thógáil acu faoi láthir tuiscúil an méid sin sima an ghfuil glór daoine ag géirí napáistí a chur chuig gcuilscoil so tá sin ar out go bhaid sé sin ar oscailt ag don bhíonn si cúin beidir nó i mí manfortáin si tosa ar hena féin. Sin go héntaach agus tuigem gur bé an pop-up gailteach atá agrathe goibh an bhí sé héann an dara pop-up gailteacht agrathe goibh. Chunas a dáigh libh leis an céad ceann? Bhí iad an scóthaigh gach ag an céad ceann cá mé ará bhí beidir trocha den anateach ará mar dar nó bhí daoine ag teachtas a gomacht an tá mar fád ní ra daoine an don ihe ar fád Tá sé sin fós go bra inne má daoine ag géirí teachtasteach le deithnóméid sin an méid is leir sin ach bhí aníthe ag gatainine bhí an sim ag daine an bhí daine ag teachtasteach nach rá gailge acu a churbe agus bhí sé gur ceisna an agus bhí fiú na daine ará gailge acu bhí sé chur ceisna an nó canna an céad ceann eile ar siúil an bhfuil sé ar intan agah céan éarachtáil ar bhain níos rialta nó
ceirtá go dhéanamh leis agus dúir mar le go raibh sé an sin an plán a bhí agan éireachtáil ar bhain fun canál níos riil. Tá beidir ní gach ile bhí ach gach cúpla bhí ach níor airighlinn aonrud mar sin a dhéanamh bhí inis rís mar frí mar burt Harvik an óhop idir an dálinn ach tá ará inis. Okay, agus an bhfuil mór an áirithe planáilte géipt an céad ceann eile? Tá an áit is an am agus gachard mar sin socar agan nó ní churmí déon rud eile ar fáil déan sin canal an fí sibhí ag na bunathirí den papa gailta padar agus oscar. Ní churn siad bí ná ceol ná aonrud breise mar sin ar fáil tá dír an méid hagan ná an áit ran hagan agus an am so baimid ag seach le céile ar an cúgúlá déag de bhíhharrta ón thugta clug ar aig Wallace's bar nó tí de bhalís mar gléim se héanaar húnis. Agus nuair rochtá sibh an céad ceann an raibh golóir mar raibh cuairteach do isteach sa teach tearbhanna an ihe sin rochtá sibh an céad ceann an mé gcuige le clúisteáil go mór timpeall na háite nó an raibh ceirlíonn scéala. Well, bhí an áit in a rá mar an céadú Canton Casey's it's áit ní áit ró mhór tá sí beag galóir so bhí mar canál ar taobh amháin nó a gúine amháin agus bhí na cóirí agan agus bhí slú mór canál agus seasamh hart ar an bhar nó an sí sa cúine agus bhí sé lán canál fulasach go raibh sé ar siú agus cuibalm gur cuamar isteachá agus bhí gachúir go bra agus tar éis Tomlin sin thug mar faoi deara gur chuir siad an telefí bhí acu sa bhar tá bhí siad an tar éis tuairt faoi deara go raibh an ócáir siúil agus fuair siad TG cahar siúil agus she clearly ran for. Okay, ceapan gur luí tú na sunraí teagháil ach ar féidir tíad na hort amach a ríis agus beidir comáile haon teachtracht eile atá go faoin pop-up gwealteach sa bhfuil gar agus an gweaga sa bhaile ag witne. So by daine an seachtar an tá leathnach agan ar Facebook ar bhean an pop-up géalteacht an bhfuilin chear. So permid na sunraí agus gacrod ar an leathnach sin dig ná agus tá bainóg mar dúirt méid hanna féin tá an ócáid well an príomhród ná bhfuil an ócáid crutha agan ar Facebook so by gatain an seachtar sin tríd an príomh leathnach atá agan so pop-up gaeltacht an bhfuilin cear agus baimid dar nó baimid dul jaagháil leis na nuachtáin áitiúil agus rudí mar sin chun na sunraí ar fád a scapa chuig an méid is módíine agus is féidirlinn rinne mar sin an óhéarnach driver sin gohanahá fáúin. Tuigem de réalacha Facebook nach raibh sibh an teidir an ceart a chóir ar Facebook nach raibh? Bhí Jackrick agan leis an just díreach an anam an bhaile ar crudmé an leathnach bhí mé géirí pop-up gaeltacht san sin fleiscí neuródig an a chur is an sin an bhfuilin gear leis an G beag is an sin an ceann letter ar an C ach níorglach chorus Facebook leis an G agus an G beag is an sin an ceann letter ag teachtaí in is a bhíorm an anam an bhaile chur sa tiisiú gan loch ní ráás a frí sin mar tap mé go méid sin níos ééis go de gooine eile beidir daoine nachhfuil canál omláin compórtach le rialacha costa gramadí cosú leis an tiisiú gan loch méid sin níos ééis go de gooine eile díreach an bhfuilin gear a chur seach sa bosca córdaigh agus go méid sin an seacht ar so si gan níos Jackra béidir nó tá cuma cinál aisteach ar an pop-up gaeltacht an bhfuilin ceargus ceapan daoine ortha gur botún an nó bhfuil mór ruding litre mí ceart ach is féidir nílíonn rud mí ceart lei sin is rud gramadach atá an ach. Okay. Sin éidir. Sunar imíonn tú áine mar duine asa an bhfuilin cear agus bhfuil a cónaí an sin bhí mar grá bhfuil gá gweascáil sa bhaile a bhfuil a lán dóchas a go don teucí mar dheala an gweilga sa bhaile an bhfuil caint mar hampla ar gweilcharáiste ó siú é go bhfuil gá gweascáil ag go muna bheith sa bhaile an is go? Sílim go raibh plé faoi sin cúpla bliain ó hin bheith beidir ní gweilchráiste umláin a bhhanú a bhí siad a géirí
beidir shrá aháin a bhonú an na manscoil na tá seo hana féin ach níor airig lo é sin a bhaint amach níos an beidir go raibh feib na eile acu nó ní féidir lomsa rá ceir a hála leis an blanjin ach níor hála sé sa deir nó sa dean cínte gní má rudig gnéach duine aigen nó grúpa aigen iarad rud aigen mar sin dhéanamh ríis inis deir an gohfuil a bhád níos mó sim an sa bhaile dá lehéid sin inis leis an méid páistí agus daoine atá ag freastal ar na Gaelscoil agus na daoine bhfuil sim acu sa teanga. Deir go méid seans an bháin inis go naireoch le rud mar sin.